warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, jumpa lagi dengan Raisa. Hari ini aku akan menari dan menyanyikan lagu Kapal Laut. Dengarkan ya. Lihat baju aku. Aku berjalan bukan di darat. Aku berjalan di lautan. Tak punya sayap, tak punya roda, tapi aku punya nahkoda. Pergi, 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 bawa penumpang. Badanku besar dan punya jengkol. Ku berhenti di pelabuhan. Sebelum pergi, aku berbunyi, nah, kita bersiap-siap. Itu aku, itu aku, itu aku, itu aku, si kapal laut. Terima kasih. Dan aku akan menggerakkan, menarikan kapal laut. Oke? Dengarkan ya. Tuh. Ini gerakan ombak ya. Dan ini gerakan perahu. Makasih teman-teman. Assalamualaikum. Jangan lupa di like dan subscribe ya. Bagi yang menyukai video ini, thumbs up. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.